adu a saksi ikatan tayo nga ro dagiti amin ang nakasali iti dalan ken iti basol amang si balot kada tayo ket agtaray tayo as ipipingit iti lumba apakisalipan tayo. Di tayo sinsina iti matatayo ken Jesus a pangulo ken mangpunpunno iti pamati. Sana naupay ni Jesus gapo iti cross ngem gapo iti rag-ong agururay ken kuana di na pinanpanunot iti panakaibabain na iti ipapatay iti cross adda itan as itutugaw iti makannawan at trono iti Dios. Malatiw tayo kakabsat ti Philippians chapter 3 verse 12 to 14. Una na diak ko naan na nagbalay gyakon wenno awanen iti pagkurangak ngem itultuloy ko nga ikabil iti amin nakabagilak amang gunod iti gunguna daytoy iti panggep nga adda iti panunot ni Kristo Jesus idi inawis nak asumurot ken kuana kinapudno nakakabsat diak ibaga ang ragpat kon daytoy aramidek iti amay sa abanag lipatek amin a napalabas ket ipakat ko iti amin nakabagilak amang gunod iti adda a masangwanan. Verse 14, iti kasta si pipingetak ngagtaray ngagturong iti pagtungpalan tapno magunod ko iti gunguna ngayaw awis iti Dios kadatayo babaen kini Kristo Jesus. Matay dayaw iti apo kadagito nga sa unang intay trataren iti dayting aldaw iti pagadalan iti dayting nga gundaway kakabsat. Amoy iti nagsurat iti Hebreo iti Hebreo ti Ilocano tayo manlangan. Ginarit na tayong agtuloy tayo kadagiti panggap tayo iti panagbiag ket saan tayo nga lipatan. Aya. Ket ni Apostol Pablo isumot laeng ti karit na kadatay kakabsat. Aya, idi nga pinabilig na dagiti namati idi Pilipos babaen iti panangted na iti testimonyo na. Kasatto tayo nagtultuloy nga ikita dagiti matmatatay kini Jesus. Kasatto tayo nga i-focus, attention tayo kini Apo. Aya, ni Apo Jesus inawagan na tayo asumurot kadagiti abang na. Sumurot tayo ken kuana. Inawagan na tayong agbiag babaen iti pamati kakabsat. Inawagan na aming nga tao regardless doon sa sitwasyon mo. Ikaw man ay white, black, mapayat, mataba or anumang sitwasyon, anumang kalagayan. Ay anyaman nga kasasaad mo kakabsat ti panagbiag. Aya ni Apo Dios awagan na tayo nga sumurot ken kuana. Kas iti panangayab namot kadagiti muno nga disipulos kas tamot nga i-offer na kada tayo kas isu dayjay panangayab nga sumurot tayo ken kuana. Dagiti mo na kakabsat nga disipulos, nagduduma da, iti naggapuan. Ngem, nagmaymaysada, iti panagaramit, iti panggap, iti Dios. Awin na panggap ni Jesus. Una duma-duma tayo nga klase, na duma-duma nga, ti kasasaan ti panagbiag, iti sitwasyon tayo, ti kayat tayo ngum adda. Kada tayo kakabsat, iti maymaysa nga panggap laeng, isu dayjay panagserbi ti Apo. Manipod kadagiti mo nga disipulos makita tayo iti biagda ken kababalinda nga adda kada tayo ita. Kitain tayo baka kunaem kabsat nga narugitak la una yan managbaso na kon. Isu nga hanak nga mabalin nga agserbi iti Apo. No. Kitain tayo man dagito dati Biblia kabsat ni Pedro may nga naturod. Ngem anya ti nakakabil kuana description iti kuana may nga naturod ngem darasodos nga disipulo. Ayan, saan nala malagip nagpanunot nalpasan nga aramid na iti maysa nga banag. Yung kinuha na tila paeg na di maysa ide. Aya sakbeng inaladan ni Apo Jesus. Aya ni Juan mat ket naulimat ket managbabain. Napakumbabalaunay ket saan na nga imbaga itinagan na idinsurat na surat na dadya nga libro. Nga mabasa tayo nga kasatno katakneng iti ayat na kini Jesus. Ni Matthew, amo tayo ni Matthew ya. When Levi idi umuno nga na ket talagang kolektor data ag singsingir iti buwis may nga nabaknang awan iti mangayat ken kuana hindi nga awan pa ni Jesus ti panagbiag na agbibiyag kinaswitik ngem nagbalin nga natulnog adipon ni Apo. Aya dagiti amin nga disipulos mailaksid ti ni Judas impakita da nga kang runan iti amin kadakwada ket iti panangsurot da ken ni Jesus. Kaya iti amin nga nagbalin nga disipulos ni Jesus inpaay na dayto nga awis, umay ka, sumurot ka kanya, iti dayto nga aldaw. Kastamot lang, iti awis ni Jesus kada tayo, anyaman iti kasasaad mo iti panagbiag, niya ko na, umay ka, sumurot ka kanya, agtalinaad ka kanya. Ket manipod di Biblia kabsat, ada iti makita tayo nga banag, nga isungbat tayo iti, sa isungbat tayo iti awis ni Jesus.
No makita tayo dagiti taong sumursurot dadi nga kasasaad daya wenno dadi nga eksena iti binasa tayo kakabsat. Aya gapo iti Diyos ti dagiti tattao simurot da ken Jesus haan nga gapo agserbida no di ken ag-usyoso ta. Ken gapo ta kayat nga maalat ti ang ingay maalat da ken ni Jesus. When nagkikita da dagiti weaknesses na nga mabalin ni panglaban da kas iti kuana dagiti tattao iti daytoy nga tiempo. Ngem nya kunana di Juan kapitulo 6 uno aging gana iti 2 kalpasan daytoy napan ni Jesus iti ballasiw iti dan-aw iti Galilea. Wenno di dan-aw iti Tiberias simurot ken kuana iti nakad-adu nga tattao agsipud na nakita da dagiti nakakaskas daaw nga inaramid na. Hindi pinaimbag na dagiti masaksakit. Adu dagiti sumursurot nga tattao ken Jesus agsipud agbirbirok da iti naidumdum mga pabuya. Kaya't da nga makita iti adupan nga nakakaskas daaw nga aramiden da. Aya kaya't dala nga agusyoso no inyapay dagiti pakita na. Kasla sa teleserye nga abangam nga inyapay nga ta iti kakayahan na dayti nga tao inyapay nga ta ti napintas iti dayti nga teleserye dayti nga bida inyapay ti kasla kas dayti kada birbirukan da lang ket dagiti nga usyosero nga tattao sinurot da ni Jesus ket idi nga mabisinda na siya ni Jesus kadakwada impayan na ida iti taraon babaen iti lima nga tinapay ken duwa nga ikan 5,000 nga lalaki ken babae ken ubing iti nataraonan. Ket anyiti ko na ni Jesus kadagito nga nakad-adu nga tattao. Ibagak kada kayo iti pudno. Sapsapulen dakgapot tanangan kay iti tinapay ket nagbasol kayo. Hoy nabsog kayo kana kuma. Saan nga gapot nakita yo dagiti nakakaskas daaw nga aramid ko. Insungbat ni Jesus. Para kadagiti osyosero kapsat. Saan da nga namati? Iti nakita da. Agked da nga awatan ni sursuro ni Jesus. Dagiti matmatada ket bulag iti kinapudno. Dagiti osyosero nga sumursurot ken Jesus kabsat, bigbigen da nga Kristiyano da. Yung Kristiyano dalaeng itinagan. Kaya agbirbirok dalaeng iti pamadayaw. Ikaten dagiti nga gunguna nga maala da. Ket iti apagdarikmat makitam laeng iti tapok nga imbati daga po iti kapardas da nga pimmanaw. Dagiti skriba kakabsat ken Pariseo ket maibilang kadagiti osyosero nga sumursurot ken Jesus. Iti dayta nga gundaway. Sumursurot da tapno makakita da iti pagkapuyan ni Jesus ket mabalinda ka pakauyawan. Pakadawnan wenno umanay nga panangperde ken kuana. Ngem dagiti osyosero nga sumursurot ken Jesus sumursurot da ken kuana aging gana nga saan nga pakialaman ni Jesus iti wagas iti panagbiag da. Dagiti osyosero nga sumursurot ken Jesus saan da nga pulos nga malipas iti dangadang nga saritaan na di Hebrew chapter 12 verse 1 to 2. Gaputahan da nga kayat iti sumuko. Kaya tikit kitain dalaeng the amazing miracle wenno nya man pangaramiden ni Apo Dios. Ngem actually hindi sila naniniwala. Inya pa iti makita tayo kakabsat. Kaya adu dagiti sumursurot ken Jesus nga naalukoy nga ni Jesus iti Mesias. Ngem agked da mga sumurot ken Jesus ken nagtulnog kadagiti sursurot da may sapay daytoy kakabsat. Kaya di Juan chapter 6 verse 35 aging gana iti 36. Kinunan ni Jesus kadakwada, siya iti tinapa iti biag, iti umay kanyak, dinto mabisinan. Ket iti mamati kanyak, dinto mawaw, ita nasaukon kada kayo, nakita dakon, ngem di kay met namati. Nakita dakon, ngem di kay met namati. Iti verse 60 ken 61, adu kadagiti adalan na iti nakangeg iti daytoy. Narikot unay daytoy a panursuro, kinunada, siya asino iti umanamong iti sasaon na. Nupay no awan iti nang ibagbaga ken kuana amo ni Jesus nga agdaydayamudom dagiti adalan na gapo iti daytoy. Iti kasta kinuna kadakwada maupay kayo. Wenno maupay kayo kadi. Gapo iti daytoy pinanawan na dagiti adu nga pasurot na ket saan dan nga kimuyog ken kuana. Dagiti naalukoy nga sumursurot ken Jesus, sumursurot na ken kuana agsipot iti saan nga pag-umiso nga rason. Nakita da nga narikot kinarigat iti narigat unay iti awag ni Jesus isu nga timmalikod da iti panagsurot da ken ni Jesus. Ni Judas kakabsat amo yo naalukoy nga ni Jesus iti Mesias ngem kayat ni Judas nga saan nga ni Jesus iti mangidaulo mangidalan iti biag na kayat da nga sunamot laeng. Kayat nang agaramid ni Jesus iti pagarian na ditoy lubong ket sukatan na ni imperyo nga Roma, imperyo ti Roma. Aya tarigagayan ni Judas nga iti pagayatan na iti maaramid.
pinili na ni Judas, iti pagayatan na, ket inlibak na ni Jesus, ket inlako na pay. Iti tallupulo nga piraso a pirak. Adda nga pinili na, iti dalan na, ngem iti dalan ni Jesus. Kaya, ngem among ka di kabsat, among ka di napasama kini Judas, kalpasan na dagito nga aramid na, aya, nagpakamatay, pinapatay na, iti bagina, gapo iti bain na. Iti panagpiling aramidem iti aramidem ita isu daytay mangkeddeng iti papanam ken panagbiag mo iti masakbayan kakabsat. Tama naman. Yeah, gusto mo dayjay. No anya di pilyem nga aramidem tata isunto iti masakbayam. Isu kapintasan nga hamo nga babaling nga worst ti biag mo into nukuan ket sa bali. No. Kasla preparasyon tayo araramidin tayo. Siyempre, amin tayo kaya tayo tinasaya at kinapintas ng masakbayat, agaramid tayo garod. Napno dumteng to di alda, wow, bunga itinaramid ko daytoy. Iti daytoy nga aldaw ka sa tiyempo na. Tiyempong sumuko ka kini Jesus nga agturong iti dalan iti biag nga agnanayaw. Isurrender mo ta biag mo kakabsat. Dagiti nalukay nga sumursurot kini Jesus, mamati da nga ni Jesus ket Misaya ken iti anak iti Dios. Ngayon magkidkid isuko iti puso da tapno idalan ida ni Jesus. Iti prinsipyo dagiti nga tattao surut ka ni Jesus. No ni Jesus sumurot ti kayat kong aramiden. Mabaling garti ka sa jay. Kaya hanga mabaling kasi kakabsat. No serserbi ka no paay mo tabiyag mo ni Apo Dios ti surut mga data nga ni Apo Dios ti sumurot ken ka. Ni Jesus kayat na nga sumurot tayo ken kawana saan nga may isang osyosero wenno inalukoy lang no dikit may isang nga matalag nga adipon na si bubuo si raragsak ka sumurot tayo ken kawana. Dayjay ti kayat ti Apo kakabsat. Ay aginggana nga dagundaway tayo aramiden tayo dayta. Baka dumteng to di tiyampon nga awan ti gundaway tayo tagbabawi kayo ton. Aginggana nga napigsaka, aginggana dapay laing iti nawaya tayo pay laing kakabsat. Sumurot tayo. Agrukbab tayo, agrespond tayo. Iti calling iti Apo. Nya pa iti makita tayo kakabsat, dagiti mataleg nga sumursurot ken Jesus. Kasapulan tayo iti kinamataleg tapno malipas tayo kakabsat. Iti dangadang. Di nga nakita na Jesus dagiti isyusero ken nalukoy nga timmalikod ken kuana, dinamag na dagiti disipulos. Pumanaw kayo matkadi. Insungbat ni Pedro, Apo, siya sino pa'y aya, iti papanan mi. Adda ken kadagiti sao makaited iti biag. Nga agnanayon ket ita, mamati kami, ket ammumi, as ika iti nasantuan, ang naggapo iti Dios. Dagiti matalik kakabsat nga disipulos ko na inda, no sumurot ni Jesus kanyak, mapanak iti sa dinuman, nga pangayaban na kanyak. Ket aramidek amin, nga kayat na, nga aramiden. Dagijay, tipudpud ng kabsat. Nga sumursurot. Iti matalag nga disipulos ni Jesus, awatin na kakabsat, iti panangidalan, iti Diyos, iti biyan na. Iti matalag nga disipulos, sumurot kini Jesus, ket talikodan na amin nga tarigagay, ket pagayatan na iti biyag na. Agbibiyag babaen iti pagayatan iti Diyos. Ken kuana. Ket na isentro kakabsat, iti biyag na, iti panagkita na, iti panagserbi na, iti Apo. Di Hebrew nga binasa tayo kunana, ket agtaray tayo as ipipinget iti lumba apakisalapan tayo di ta isinsina iti matatayo ken Jesus a pangulo ken bang punno iti pamati iti siya asino man ayatek nga kabsat nga agtartarigagay nga malipas iti dangadang agtartaray nga addaan iti kinapingit kinuna ni Apostol Pablo lipatek amin a napalabas ket ipakat ko iti amin a kabaelak amang gunod ti adda iti sangwanan iti kasta si pipingatak nga agtaray nga agturong iti pagtungpalan tapno magunod ko ti gunguna nga iyaw awis iti Dios kada tayo babaen kini Kristo Jesus. Kabsat iti karit ko ken kay iti daytoy nga bigat. Agbiag ka nga addaan iti kinamatalag kini Jesus. Saan ka laing mo syusero kabsat? Na sumursurot kini Jesus, saan ka laing agnalukoy? Aya, agbalin ka nga matalag nga adipen nga sumursurot kini Jesus. Awan ti mapukaw kada tayo kakabsat. Nagragsak ibagak kada kayo kakabsat. Saan ka bagak dito kakabsat? Ngano awan iti ragsak, awan ti contentment, awan ti fulfillment. Iti panagserbi ti Apo na bayad ti awanen. Kaya, ngem agyaman tayo iti Apo. Akabayatan iti panagserserbi tayo, addalat ta iti addalat ta iti ragsak, uray ado iti paglaslasatan tayo kakabsat. Ngem ko kahit mga sa uwan, ngangkay nga agpa problema to nagserbi kayo, no.
At dalat kakabsat. Ngem, pagsayaatan na kakabsat. Ijay nga makita iti kinamatalig mo. Kaya kadagitoy, nga paglablabasan mo, kasatno kakatibker, kasatno kakamatalig, nga kumpet iti apo. Kaya ti nga kakabsat, anda ti awis iti Diyos. Iti tunggal may sakad tayo. No data pusom kathanpay nga nan anay, ngimpaay mo kini Jesus. Hindi mo kakabsat. Awan ti mapukaw kin kati panagserbi ti apo. Ay adu dagiti testimony, adu dagiti saklangan tested and proven iti panagserbi tayo ti apo. Kadakkel nga sa beneficial kada tayo. Hala nga beneficial. Adu ti secured po tayo. Kaya adu ti seguridad kaya sa ti panagserbi ti apo. Nga pulusan na tayo nga baybayan. Kaya hana tayo nga panawan. Tado nagdumay ito nagsakit tayo, ito naawanan tayo, sa tayo nagkararag, sa tayo kumamanga ko na tayo. Lord, kasapulak ti kastoy, kasapulak ti kasay, tulungan na akman, ipaay mo, puro kasi ti kararag tayo kakabsat. Adaman ti kasapulam, awan man iti sakit no, nasalun at ka man kakabsat, adda ka di, lata nga matalag tayo nga agserserbi iti apo. Nga itinaldaw kuma, nagiti bibiyag tayo, mapaisim tayo iti apo. Hallelujah! Madaydayaw iti apo. Dawati ka man nga agdamod tayo, iti nga kanito kadagkararag tayo. Apo giyaman kami, kadag iti sasaom. Nga nangipaay manen iti bilig kada kami, kin pigsa, iti tunggal maysa. Umanay apo, nga mabalin nga mangliwliwa kada kami. Ket mangted, iti kinalintag kin kinapudno, tapno mo nagpa iti wagas si panagserbi mi ken ka. Kin umasadigpay, iti relasyon mi ken ka. Apo si papakumbaba kami nga kumamang kin umay ken ka iti dati ganit nga aldaw. Makitam ti kasasahad ni apo. No anya nga biyag ti adda kada kami iti daytoy nga tiempo. Si kalaing ti mabalin nga mangsukimat. Si kalaing iti mabalin apo wenno makaammo iti kaunggan iti puso mi. No dati nga puso nga panagserbi ket agin ko kuna o syusero. Kaya Lord, pakawanan na kami. Pakawanan na kami. Ikan na kami man apo ti legit, genuine apo nga panagserbi ken ka. Pakawanan na kami apo no addaman dagiti maramid mi. Nga saan nga makaayo mit ken ka. Addaman dagiti aramid mi apo. Nga maikaniwas na pagayatan, pakawanan na kami, apo. Dawatat nga dalusam iti puso mi, apo. Ikan na kami iti nasinaw nga pusong agserbi ken ka. Arami din na kami nga nadalus nga ubeham iti dating aldaw. Ken, iti sumar sa runupay nga aldaw, apo Diyos. Daydayawon mi tinapatignganagan mo. Well, apo kasi inadadag mi maipapanti pa na ngayabo itong galmay sa kada kami. Ipalagip mo man kada kami dagiti karim. Dagiti karimi ken ka. Nga si kalaing apo ti pagserbian mi iti agnanayon. Adaman dagiti tiyempo apo nga saan mi apo nga matungpal dagitoy. Apo payat na kami apo ti pigsa. Ken panangidalan tapno iti kasta. Matungpal mi dagitoy nga karkarimi ken ka. Pakawanan na kami lang duma dagitoy karkarimi ken ka hami matungtungpat. Tulungan na kami nga pudnong agbiag kami nga nasantuan. Biag nga awan pakapilawan na biag nga awan ti inidulduling nga basol na. Idem kada kami apo iti panagtaraba iti Espiritu Santo iti kanayon mala nga ipalagip mo kada kami apo kada iti karkarimi nga iti umuna nga nariknada ka iti umuna nga na encounter da ka adu dagiti promises mi apo ngem tulungan na kami man nga mang-fulfill mga manglipas wenno mga rami dagiti nga banbanag apo sabi nga kabailan ngem kabailam apo iti daytoy nga tiempo agyaman nak apo Dios kada iti kakabsat nga daan ti rekriknaan iti dati nga gundawan. Anyaman nga dadagsen ti adda kadakwada apo. Binsa-binsaram man gawayawayaan ida. Naparabor ka, naimbag ka nga Diyos mi ket sinanama kami. Iti panangwayawayam kadagitoy nga kakabsat. Anyaman iti riribok sa sangwanda apo ipayam ida iti talna kapya kadagiti puso ken panmuda. Bigbigen mi apo. Nga mabalinam aming ipayat iti talna itunggal maysa kada kami iti dati nga gundaway. Agbiag kami apo na ayon po sa iyong kalooban. Kadagiti agtingdigig na sang sangwan na kaparikot ti panagpiag. Apo makitam dagitoy nga kakabsat mi. Liwlawam ida. Pastamot nga itid mo apo iti talna kadagiti puspuso da iti daytoy nga kanito. Nyaman dagiti nga parikot. Anyaman nga dalagsen. Isuko mi amin kay kakit itdem apo iti pag-umisong sumbat kadagitoy nga pakadagsenanda. Iyaman kami apo iti daytoy nga aldaw. Bendisyonam iti agmalemme. Sika apo ti mangidalan kada kami iti amin nga namiden mi iti daytoy nga aldaw. Iti panangliwliwa iti espiritu. Isu iti kumuyog kada kami iti daytoy nga kanito. Madaydayaw ka. Idaton mi dagiti bibiyag bigeng ka. Idaydayaw da ka ayayat da ka apo. Itinaga ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
pa naaalala mga unang araw noong tinanggap mo siya. Kay sarap ng bawat sandali, puno ng pag-asa. Sa piling niya'y walang kasing ligaya. Hindi nagtagal, ikaw ay nagpasya. Iwanan ang lahat at sumunod sa Kanya. Tutol man ang mga magulang, kapatid at kakilala. Nais mo'y nasunod, wala silang nagawa. Subalit ano ang nangyari? Ikaw ay nanlamig, pag-alis mo'y napagkadali. Hindi naman siya nagkulang o sa'yo'y nagkamali. Iniwan ang paglilingkod, pinagbigyan ang sarili. Pagtawag ng Diyos sa'yo, hindi nagbabago. Siya'y laging naghihintay sa pagbabalik mo. Ang kaluwalhatian niya na dati na sa'yo, nasaan na ba ngayon? Makikita pa ba sa'yo? Magbalik na sa Kanya upang muli siyang maghari sa'yo. Buhay mo ngayon, paano na kaya? Tagumpay at karangyaan, nakamtan mo na. Sapat na nga ba ito upang ipagpalit mo siya? Ligayang dulot nito'y pansamantala. Subalit ano ang nangyari? Ikaw ay nanlamig, pag-alis mo'y napagkadali. Hindi naman siya nagkulang o sa'yo'y nagkamali. Iniwan ang paglingkod, pinagbigyan ang sarili. Pagtawag ng Diyos sa'yo, hindi nagbabago. Siya'y laging naghihintay sa pagbabalik mo. Ang kaluwalhatian niya na dati na sa'yo. Alam mo, nagyaman tayo iti dayta nga kanta. Tunay nga na nakakamiss. Yeah. Na-record ko yung song na yan 1996 yata. Yeah, medyo matanda na yung song pero nakaka-bless pa rin. Yeah. Fresh at siyempre fresh pa rin yung boses natin dyan. Well, praise the Lord. Nagyaman tayo iti dayta nga kanta. Pudula unay nga ado iti nabindisyonan iti dayta nga kanta kabsat. Well, kahit kuman nga kablawan da kayo aming nga da kaligsiba iti radyo da iti dayta nga gundaway. Uri pa kadagdag bubuya iti live streaming. Magandang naimbang ang sapa tayo amin. Ma'am Lourdes, good morning. Sister Josephine. Alejo Pascual, good morning. Kini Sister Dorian Chad, good morning po Pastor and to everyone. Amen Pastor. Kini Pastora Tacing Bangis, good morning Pastor and family. Sister Malu Napila, Titi Balasib, Ititao, good morning Sister Malu. Kini Pastor Alex, ni kumpadre ng Alex Ritwa, good morning po Pastor Lawrence, Pastora Joy and family. God bless po. Kuna na Ma'am kini Sister nga Delia Aruk, good morning. Kini Sister nga Milita Tumandong, good morning Pastor. God bless you po and your family. Sister Leia Cabanyero, blessed morning Pastor Lawrence and family. God bless. Nelson Dumapit Lawat, is Madama Magbubuya dita Ilocos. Len Giab, kuna na. Good morning Pastor. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po. Hallelujah. Kuna ni Pastora nga Bangis. Kini Pastora Bargilin Pascual Makaling, good morning Pastor Ricky. Nelson Barrett, good morning.
Meryl Sumera, blessed morning, Pastor, and all listeners, listeners to your program, listening to your program. Praise the Lord, amen. Ni Meryl Sumera. Luz Tubelga, good morning, Pastor, amen, and God bless. Marieta Velasco, amen, praise the Lord. Kini Joe Bartolome, nag-asat nga agsapang Pastor and Pastora Joy. Kin amin nga kapamilya dito yung programa napnoan itinamnama. Good morning kini brother nga Sunny na Sir De Los Reyes dita Canada. Good morning kada kayo. Wagraman kini Mrs. mo. Thank you for watching. Joey Texon, good morning Pastor. God bless po. Kini Kodja Fernandez, good morning kada kayo. Amin dita Rizal Rojas Isabela. Agraman kini Ma'am Rubilin Darok Agustin, good morning Pastor and praise God. Edelmar Balbin, good morning, praise the Lord, kunan amen. Kunan ni brother ni Edelmar. Kini tingali nga Valentin, good, God bless Pastor. Kunan Pastor Mercedita Magno, amen. Nagyaman kami Pastor, iti imbingay mo nga sasao iti apo ni Apo Dios. God bless you po. Kini Pastora Tessie Bangis, amen. Pastora Mary Jane Padilla Sabas, good morning, God bless you po. Kini Sister nga Rosbel, Brother Bonnie dita, San Guillermo, good morning. Ni Madam nga Shirley Dumon, good morning Pastor Lawrence and family. Thank God for His goodness. Thanks and God bless everyone. Philomel Jesus, amen, hallelujah. Meryl Sumera, praise God, hallelujah, amen. Pastor, ni Pastor nga Alex nga Ritwa. Okay, kini Sister nga Milita Tamandong, good morning, amen. Amen, matlipe, Sister nga Pelican Las, Ma'am Delia, Sister nga Delia Arok, amen. While we are still alive and kicking, let us serve God with fear and trembling. Kuna ni Pastor nga Daisy Banges. Kini Pastor nga Edgar Martinez, good morning. Praise God. Kuna ni Pastor nga Daisy Banges. Ito ti Pastor nga ding-ding. Kini Sister nga Meryl Sumera, glory to God. Amen and amen. Sister Leia Caballero, amen. Bet Pagilian, Pagiligan, amen. Binig na Sarandi, praise the Lord. Kini Ma'am Lourdes, amen. Ma'am, kini Sister nga Leia Caballero, thank you Lord, amen. Ayan pa, agyaman kami manan, iti panakabalid, iti sa uti Diyos, amen. Kuna ni Pastor nga Jane, ang Padilla, Pastor Osmar, Camilan Valdez, good morning Pastor Omar, dito Ramon, Rojas, Cornerstone Church. Ramon Isabela, kini Pastor Alex Litwa, favorite song namin nila Pastor Adonis Manango at Pastor Rinaldo Ovenia, seremonya, yang song, glory to God. Yung pagtawag ng Diyos, nabayagan nga talaga, praise the Lord. Iti pa nag-minister na dahil nga kanta. Amen, Pastor, kuna ni Marisa Madriaga. Kini Sister Shirley Ferrer Portales, good morning po Pastor and to everyone. Mitch Dulayen, amen. God bless us all listening here in Quirino, Isabela. Well, agyaman akman itilas o titalupulo nga minutos nga intay panagtutungtong, panaganadal, kaya pa nagpipinabilig kang ronanat ni amin. Well, agyaman iti panakiaday itilas o titalupulo nga minutos. At iti nakayamgin kamsatyo ti Apo, may karkararag kada kayo. Lawrence Salazar na imbagal daw iti Huwebes. Kaya di ganiti bilang pipitwen, kasta met maadal. Nanggigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigan tayo iti Pro Tips ni Maloy Salumbides. Pakinggan ang inspirasyong hatid ni Pastor Jebo Banzuelo sa programang Kamalayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng gabi sa inyong Missions Radio, 1143 DZMR. Ito ang 1143 DZMR Missions Radio, napapakinggan mula Santiago City, Isabela at sa buong mundo sa www.febc.ph sa pamamagitan ng Bitstop Computers. Teka muna. Bago pumasok sa opisina, pakinggan muna ang Pro Tips. Ano ang mararamdaman mo kung ikaw ay pinangakuan ng isang bagay at lumipas ang mahabang panahon at ang pangako ay wala pa rin katuparan? Nakaka-disappoint, hindi ba? Nakakasira ng tiwala. Ang bawat pangakong ating binibitiwan dapat lang na ating pangatawanan.
Words are powerful and promises are precious. Kapag mayroon tayong ipinangako sa ating customer, kliyente, tiyakin natin na ito'y ating tutuparin dahil ang pagtupad sa pangako ay mahalagang puhunan upang makuha ang tiwala ng mga pangmatagalang kliyente. Magandang araw, ako si Maloy Malibiran sa Lumbides, partner mo sa Inspiradong Buhay at Trabaho. Maraming paalala ang Biblia tungkol sa kahalagahan ng pagtupad sa mga binibitiwan na pangako. Ang sabi nga sa Proverbs chapter 11 verse 3, "The integrity of the upright guides them, but the crookedness of the treacherous destroys them." Ang iyong integridad ay nasusukat sa pagiging tapat sa iyong mga salita. Sa Proverbs 20 verse 25 ay ganito naman ang sinasabi, "It is a trap to dedicate something rashly and only later